Bia kä mal kä Nuer Resident TV. Mal yɛn Nuer guäth in diaal ti yɛn thi̱n, lar yɛ mal kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ci kɔn gua̱a̱th ɛmɛ cop. Lar yɛ mal kɛ nhiam. Ɛn gua̱th ruac thi̱n ɛ cia lɛ Nuer Resident TV ce̱tkɛ mi cia nɛn mi ca gɔ̱r nhiam thur kɛn mi guic yɛn mɔ thur kiɛɛr. Yeah. Kä jɛn gua̱th mi ce̱tkɛ gua̱th ɛmɛ ca gɔ̱r bä ben bä yɛ bi lar mɛn ci kiɛɛr wä rɛy Bahr el Ghazal kɛ jɛ kiɛɛr ro̱liɛn kɛn do̱r cal Awan rɛy South Sudan. Ɛn Kiir Mayardit kiɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä Bahr el Ghazal kä ci Nyandɛŋ cɛ wä Bor kä ci Kuɔl Manyaŋ cɛ wä Bor bɔ. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn tin MP ni cikɛ wä rɛy wi̱i̱nikiɛn ce̱tkɛ Taban Deng Gai cɛ wä kä Bentiu, ɛmɛni Ŋuɛn Mintuil, ɛmɛni Riɛk Gai Kok bɔ. Nɛy diaal ce̱tkɛ nɛy ti tɔ̱ wäkɛ ko bi raan wa duɔl kɛ nɛy ti kɔn la ciɛ man te luni do̱riɛn. Kɛ duɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱p ɛmɔ, ɛ ruac thiathäkä kɛ kui̱ kɔmni tin tuɔɔk rɛy South Sudan. Ci lär kulɛ bi raar ɣöö ɛn Kiir puɔ̱nydɛ ɛn buɔ̱m mi dan tekɛ jɛ mi yiɛn ɛ South Sudan, ɛ buɔ̱m mi lat kɛ jɛ ɣöö jekɛ jɛ rɛy dhuaariɛn kiɛ thok dueeliɛn ti kɛn thi̱n kɛn Awan kiɛ kɛn ji̱ Bahr el Ghazal. Wa tëëkɛ di̱t kiɛ elderi tin la tekɛ buɔ̱m kiɛ witchcraft, la kɛn nɛy ti kɔn la wä kudiɛn ko ba buɔ̱m mɔ ba jɛ wä jakä di̱t. Yeah. Kä nɛy ti la thiecɛ ko South Sudan ɛŋa mi dee kamɛ mi cɛ ku jɔɔc ɣöö cɛ thil luaŋ, cɛ thil buɔ̱m. Bi di̱t kɛn ɛ lar ɣöö South Sudan mi ca mi lon ɣöö ci thil luaŋ, luɔt ɣöö dee kam ram mi dɔ̱diɛn ni rɛy dhuaaran bä kɔn nɛy ti kɔn cia lɛ Bahr el Ghazal. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi la mal a lar kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ. Cɛ kulɛ bi raar tɛ mɔ ɛn ɣöö ɛn South Sudan puɔ̱nydɛ ɛmɛ tëë ɛmɛ jakä kä jiɛk ɔ, kɛ ti̱t ti kɔn te rɛy dhuaariɛn kɛn Kiir. Ɛn ruecɛ dan ruec kɛ jɛ cɛ ruec kɛ wi̱cdɛ kä ruaadɛ. Tiɛt la jiök ɛn ɣöö lɛ ni nɛmɛ kiɛ lɛ ni nɛmɛ. Ba dunda ɣöö dualɛ. Yeah. Wa ci tiɛt kɛl kulɛ lar ni ɛn ɣöö ɛn South Sudan mi wecɛ ruac kɔn, kä luɔt ɣöö ci wecdan kɔn kärɔ tëë dor diaal ti kɔ̱kiɛn dor ti jɛn ŋuan, jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan. Luɔt ɣöö cɛ dee min gua mi ce̱tkɛ nɔmɔ luɔt ɣöö dee la kam dor dɔ̱diɛn bi jɛ ruac. Yeah. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ nyuɔ̱n kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kiir ɛ tɛ̱̈ ca ram mi ci thil luaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛ tëë wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ kam car kɛ ɣöö bɛ kɔm bɛ jɛ ka̱n. Kɛ bɛ jɛ kam raan kiɛ ram dee kam dee ram diɛn. But lar ni di kɔn la di̱t dhuaariɛn tin la ya käm buɔ̱m jiök kɛn ɛn ɣöö cu jɛ käm rat dɔ̱diɛn ni rɛy dhuaaran kärɔa. Kɛ duɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱p mɔ, bä jɛ mäth kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö mi ja̱l ji̱ go̱lkä rat dɔ̱diɛn kɛ jɔɔcɛ ruac ni wec. Thilɛ duɔ̱p mi di min kɛn wec mi guic kɔn ɛn ruac mi ce̱tkɛ ruac mɔ kä Kiir. I̱ Kiir ruac mi ce̱tkɛ ruac mɔ ruac mi gɔaa bä. Kɛ ɣöö rɛy dhuaariɛn, luɔt ɣöö tëëkɛ ruëëc ce̱tkɛ mi ci ruëëc dee rat dɔ̱diɛn ni ruëëc bä ni kä jɛn Bahr el Ghazal. Luɔt ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛ jɛn mi lɛ rɔm mi ci Kiir wä rɛy dhuaariɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ wä bɛ di̱t bɛ kɛ wä thiec di̱t la wa thiec kɛ kui̱ bumä ruëëcɛ tin min te kɛ jɛ wi̱i̱ kɔam bia tekɛ mal guɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱th ɛmɛ ben ya nuŋ lɛr mal tekɛ yɛn diaal.